damena sumurung sian saluhut naroha, di mana mangaramoti ati-ati dohot pikiran munak, di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus Tuhan tayo. Amin. Damang dainang dongan nahina kolongat di bagasan Tuhan Yesus. Kami berita yang Yesaya di 2:40 Mamukta sen ayat 2 dalam marhaudungan di ayat 10 Asa bajaha marga kisore Laut tapang hidihut hata nilibata Temonoma hidok Togihot tuon bangso na matitung ati temar mata Dohot akan nanengel ati temar pinggol na sida Menurut masalah kata sebagai dalam ini dapat bervideo ini karena dulu bagi kita siapa dari asa itu dia jadi hamudo asitoman hamudo akasi kidangiku minna jahoba dohot dona posokku nauku piliti asa ditada jala dihapor sei hamuau jala mangatusi rohamuna babua au ibana jumolo sianau dang adong terjadi debata dipudik kupe dang tagamon adong nunga au pabuahon jala au paluahon jala au patu bege hossa jala dang adong bebata si lebat di tonga-tonga muna alai hamudo aka si tidangiku minna jahuba jala audo bebata itu saatna oras madihita saluhutna oras lamang dainang nahina holongat di bagasan Tuhan Yesus di bagasan abuanga Babel do ata di bataon di pasahat tu bangsona ima bangso Jehuda bangso na pinilit ni debata bangso na niasian di debata jala di pasari-sari debata alai binahem ni aka hahurangan dohot dosa dohot aka pangalahona na humurang tu debata ikontar buang do bangso nai dalan ni debata pasahat to kolonga asa mangatusi bangso nai songod dia do nahina lomohon ni rohani Jehovah damang dainang songod debata songon sada ama songon sada guru pangajari songon sahalak na manguluhon tuganut nasa na niuluhon lah songon ima dipatupa Jehovah debata marhite-hite holonga asa anggiat nian di bagasan parngoluon ni bangso nain mangatusi nasida dia do nani lomohon ni rohani Jehovah debata mardalam ma pabuangan mardalam ma panghuman kubangsa alai dada nagabe muba pangalahon ni bangsoi dikitar buang nasida tu Babel alai dia namasa dan gabe di hati dakon nasida debata Jehovah nagabe debatana debata Jehovah debatana sitok alai gabe dohot do nasida maka tidak kon debata di Babel manang debata Sileban manang nadidokna gabe debata gana-gana mardosa bangsoi nung nadi paingot Jehovah debata marhite habuangan ni bangsoi alai dang marningot nasida debatado naikon di hati dakon nasida damang dainang bohado hita mangatusi parnguluot pa
Sipata godang do halak nagabe alani lomosna mernida kana masa. Gabe lupa di debata. Lomos rohana dia ka persoalan na dia dopanna. Lupa ibana ala di pangasahod do guguna nasutuk mengadopi akasia dopan nau. Itu songonima goparan di bangsa. Jangan gainang alai holong ni rohani debata tu bangso na pinilit na nalijonay dan namarna muba didok ibana ahu tutu ahu do jahoba jaladang adong silehot tua dukonnya saya di parbaga-baga jahoba dope naing pasahaton na hatua unitu kita naing pasahaton na hatua unitu bangso alani golongan dan alani pagbahenan di bangso dan alani pagbahenan alai ala holong ni rohani debata natung dak kaduduan ni janut manang ise dari pokoknya. Daman dahil ang tutugal ganay holong ni debata. Tutugal ganay dak kasuhatan holong na ito. Ahado bahenot pa. Ditikiro hamamasa ni hasusan. Molusongon na baru-baruon. Ito matangis doak ka keluarga na tininggal niya ka kurban. Pesawat na badad tulog karawangnya. Luar biasa tumatangis na siya. Alay bolo tuhita masa si songon. Tutu tangis dohita. Masa hasusahat tuhita tutu tangis dohita tarilu-ilu. Alayunang lupa hita manginang madok dahoba de batado nagabe dalam lihat wow. Jahoba de batado na manutuhong parnguluo. Ibana do silehon saluhut na akahatua ni. Yang adong dukon ni ibana. Yang adong asing ni ibana. Ni semahita mga lualo. Para lualuhok kita duto portibion. Dan tarbahin ni portibion agia. Dan tarbahin ni portibion ginalaho paluahon ganuk nasa jok. Kamang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus. Jadi moloro ganuk akahasusahan. Parjolo kita martang. Parjolo tapasahat dirita kudema. Laos di bagasan hasusaan di bangso Israel, bangso Jehuda, na tarbuang di habuanga Babel, di pangido Jahoba debata hamudo sikit dangit. Hamudo sikit dangitku ninna Jahoba di bata. Somari di bagasan lasniroha, di bagasan asusaan dan nagabe mamereng pikti hita nagabe sikit dangit di hita. Nahurang sehat, boy mata tidak ko Jahoba. Na sehat, boy mata tidak ko Jahoba. Adong sahawak dongan sahuriyata masahit maibana jala sahit na molo didok akka si panubati na tadok ison tenaga medis nung nga dibahen berbagai macam upaya dinalaho paluahon ibana siya parsahiton alaya hadidok tenaga medis dan tarbahekan polani nama tuk ni gugunami tuk ni parbinotoan nami labor hak tu tema tong mulak muse sarupa saya labor hak muse tu Jakarta sarupa tong dan bui malu daman dainang alai adong na luar biasa di masa ni kritis naon saya matang yang bunda saya dijauhi bana do warni Tuhan Yesus. Didok di hatanai di bagasa tangyangna. Pola kodo Tuhan na tuk panguluhonau, alas ya kodo hanguluatku, jale ko sahat tuhodo muluku. Ima tangyang na tu Jahoba dia. Daman dainang, naso panagaman mula nasida nasia Jakartai mula tu Jabu,
alanung nga mangupir beganuk nasa tenaga medis. Mula tujabuna sahat dijabu saitong martangyani ibana gabi magosa. Damang dahin ang maraga makasahit nuang natado piliportilyo. Ringkas do hita menjaga kesehatan. Ringkas do hita menjaga pola makan. Nabiar hita kolesterol, taurui mangalang jagal, taurui mangalang idahan, taurui, tapi dang lamar gugu. Alak jolma na jolo bolo tapar rohahon, gugu mangula. Lam suguguna, pamatanga, lam tumalona, pamikiryon. Dan nagabi gadong masuk, gabi gadong pamikiryon na dama do. Alay, manang dia pedi parsaulihon, alay gabi makorhod doi tuhahipason dohok gugu. Damang dainang, bababiyar hitanuaing mangado pihak kasahit, parlumubin waing akaposo-poso pe, imunisasyon, meragam, alanga meragam pe sahiti, meragam, alay sa di parbisuhi mahita di pargugoy, manang buhape hagugoon ni portilyon, kangadong nagumugo dukon di jahuban. Damang dainang na hinahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Di pangido tubangsona asaga besitida. Itanuaing targoar bangsoni de bata. Alanaong di jauh hita siyak kahulumon, jala upuna ni de bata. Kuria upuna ni Yesus Kristus. Ahado sitidang yonot palibagasan parangulot. Songon dia do palidang yota. Nang do ala masuk kita suruh mamakan sarana berdalani mahita. Ala pamereng isi gorkana ngasing gatung dingin songon na malu-malu kucing kita martangya. Tapi kucing pe so malu-malu be manako. Haru kucing dang meida. Tapi di na kucing inongma. Puasa hita maila debatata. Bangso di debatado hita puasa kombeida. Atau mau niate mahita la dipilih Jehovah di bataga di bangsona. Mau niate mah Tuhan manang di dia piau. Kuha tidak mana Kristena. Dang na bebedok kolok ditik pinaposo kami damang daina. Akadongan nami gudang duna narjilbab. Namar madar laut tu masjid di dongani kami tu. Alay dang gabi hukuji pasangap debata diaka pamujion na sida. Alay totong do Yesus Kristus na dipuji-puji di bagasan rohak. Gabi damang dainang dengan parsaurani sangat debatan. Nah sida pe dibere bah Kristen doi bapatut do buju. Kristen doi bapatut do si partigo. Kristen doi bapatut do selek marroma. Kristen doi tarida matutu. Nagabe debatanaido si sobao. Iko boy sampai songoni. Hita sitidangi goarni debata. Nama dok tu hita au tutu au do Jehovah jala dangadong silehon le dukon niat. Dangadong nama halehon manangaha dukon ni Jehovah hita. Atong damang dainang nahina holonga di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Nunga di pabuat, nunga dipilih kita gabi bangso. Molo na targoar hita gabi sitidang ini debata. Satia hita diulaun panidangnya. Songonapon epistel tanak kaning Apostel Paulus nama dok tu si Timotius ahadidok ingot mahamu parata-rata akon barita nauli ikut gabi si parjanita dok. Songon pandita si hoping nama dok jamitahon hatai jala hanguluhon jamitai jamitahok katai hanguluhok asa totong di bagasan parnguluota gabe jamita nama gulu sian parangeta sian pakatayota pamikiriota pardonganiota dohot saluhut na panggulmit ningoluta ido jamita nama gulu ala tahanguluhon hata ni debata ala tahanguluhon jamita nasian hata ni debata atong marsangap majahuba debata di bagasan parnguluta tak pakai mangulut tahun tapaloas dipakai di bata
asa debata mamak kehita gabe dalan pasahaton sakap ni rohana pa sahaton ganuk nasa nanidokna sitidangi manguluta nama dok Jahoba debatata ima Jahoba nama ngalehon hanuluan dohot hatuaan unang bemadiar hita hatuauni nunga di pasahat tuhita haluauni nunga di pasahat tuhita parjabar dohita saluhutna anak dohot boruni raja dohita marsangap majahoba debata marsangap nang parmulwota di bana amin martangnya.